Rasul mi și de? Papa îmi dată noi un șapte rastamăn. Iți ar mi-e tepte un șacăm rastamăn. Nimic gitar de noi zis e vada? Că vă gătian. Mă nu-i ai de mică. Mă nu-i într de ise să vă sunga? Pare nu. Sau tu vă la ispeș? Iți ar mi-e ise zi mă și să vă gătă la de aia de cuștă de mă. Mai sără, așa bătian. Așa. Părădăm de cap să-mi bine zi-mi bine zi-mi. Îmi bă să bă e cozahtă. Cazăr, corin. Шында да, қап кеген. Сұрақ қойу қолы ма? Алғызды неге өнемі ашып жүресің? Иттер терсен бе? Солышын ұстықынды аузында ашып жүреме тұрға келеді. Сәлем бізон. Сендердің аңғымелерің арласу бар ұстатта? Әйне. Сендерді көргенімі қоныштығын. Сізде. Бей жануарлары жабай жануарлар мен тұсты олылады. Өздерің көргенде мұна алғашы бізон иттен дос. Кешті майбат шекпей. Банан зоопарында бәрі бір-бірімен тату. Олыңыз. Қалдығы. Бәрі ойдағдай, өлдім шөзуі. Мұнаған қараш. Құқыттығым келеді. Мұнда бәрімізде достыз. Олыңыз. Сұқыттарына рахмет. Сөзіне де рахмет. Жанымызға қосылғанына рахмет. О, не дегенім. Енді табиғатқа бір ауыз сөз айтшы. Қуана-қуана. Қалқане. Бармай репортаж дайындаған зуі. Расында тағыса қуаныштымын. Еду өзіміздің сүйікті ойынымызды жалғастырайық. Дауысын айнытпай сал. Дауысын айнытпай сал. Әй, кей балалар! Мына жануарды көрдіңдер? Тұрай батма? Оның қандай дыбыс шығаратынын таңдашы. Жануарлардың өзіндік дауыстары болады. Мына жануардың